bana. Kiongo susanete. Abon susanete yo. Kairenda kwa gore amaembe kwani tomete ni mbata amaembe yo. Maembe. Naenda matobo ko bwa rio ndo choko na lira kurio bokanyi. Kimono gakinyo ngomenda. Nindugo muno gari nyore kibanda. Ndwantie kugura nyomera ni muno gari. Yani ko tomete ni ndere yo on promote njo monto. Ndiko no meto bata bweri embe bunari. Ona ikamuno gari obata botero no menga muna. No bata bwe kwende bwe Kenya byaka. Uchikorora iga matasia. Nabo ateten bobu nabo gatigangora. Jemfa ifungwa ni mabona anga nabere kwacha kwali. Kai bokon. Ai kwacha ko yeli moteni. Faida nkonyora na pa customer nchiyo mete manya ko mabuna. Yomen. Yambe 35 dikoni we. 5. Akino moro. Kono enki okare konyora. Konyora ne chilo sabono buna ko mambi no 5 lakini aba manya customer nchiyo. Korumambi kwa. Yani ongoboka mambi nacho nabusansa iga nabanga igoroga naikaransa paka ira customer nchiri yande arapo gento kende yakonge chike nyureke yani vansta mateni yani nkorosa nabantu maite bo barusire babana bakorosa ono ngiya korosira madeni bosoko bokeke mami none byasire byonsi byando siri ni weta ni nyoro monto muoneri na arosire tingobo kakera rituko mambi ga yani kitu hakuna kunyo kwa nero bugima buko na komnyoke binyoro Tawana bugima bukubirike kibanda ino. Abantu bagutandika munyakonyora. Ko munyakonyora kwanya gusaba mandazi. Ndera bona ngo gusaba mandazi. Amatoke gaitire gaiga. Amaembe gochia. Avocado. Nyomenda kile ni special kari kwani ibintu byasara kuruti nguchira kuhira neti. Ose ne byane inchi enkoria ayogocha kugora nayo kwanga chibesa. Kai. Okoria stock alafu Bose kwani bose ninche nkobigambira. Inche nkobigambira. Kenjara yambire. Inche nkori. Enjara yasira. Yebona. Nayo kobigambira. Ti aroti nkorigere rimatoke igoroga igana maembe. Na ibe byasara. No korengereriga na kikwanya rito kugambia ari ubaka kubikira byasara. No korengereriga. Ntuntu anjanete. Ende ntu anchaine. Ende mogani tuetana ntu ogwetana. Muntu tayaru waneti mwetana muntu tayo waneti onde ma ntogerana nyomba ntogerana iga ene magosori tu magosori lakini nyomba tuanja inae bono isko ga mukonya kwatawa ta ko bagosa tete ne nchomorore no motindinde mongo ba kidogo ese ngenje mu abantu abange mwande mera na incharo nyomenda nchitimwa tubena ngwatinda mamno ene Onya nabatu kubwande te customer gaiza kango nabona okonyo kora borende kono rochi nanto bwatinda mwamuga ayigo sintu nabana lakini ayubu nabwate bamura bamwa bande iga bari ngumbu kweli yaya nkagire ti abambatwara tingotaka nende tobe boiri na yani woche nende yani mukanyara mukangate bitina korunga nende ocho kombwati gocha buone kaiga mbatoko tingo gote yamenda ngotema kubwata ngwanja nzina gote ntimbwati bobe tingo gote ani ora bagori bitina korumia kalenda miaka rudi bona uranyora batware tibitina to komenya uranyora yabena nzina chiro muchoyo ntiora ukende nkengo ndakore singencho ayubu no arororo no andi presented nende no ngocha kokende bitana bya kurusito ate bakachimboito bona ese ngencho nayo ni weto te kwachire kondi ya mangana inje nakirete nende nto bwati bobe nae obe bori to abwate tuatigete ubwate no gon connect no muntu uri ngumbwe una bo bwate tingo ya tinyikaso ya nayo choko tware kebanda bunanje ya kai nchira kya ntinya konkoro muno no kara tiningwa ntete tuna bana mama nyinga yama chitandi mwatinda mwamuna ngaina tin sawa no kontro chinga connect aba tonga ncheti gaki manya tiembe koreta mangan weta muino ga korunga yani kweta ni eduka ya ekwende kebanda kyane wenda kugora muino gani abantu abange nava weta boigo kwani inkinta bege tiga oyo ni wesara seta oyo tari nyancho kama nera na ita ndio lakini ngomona nerega itebese yu ninchanga kwanga yankonya ngo kwanda ngo besoro mochera
no monyo pilipili hoho nesinyanya mugoroba pingu etango kwana narogo baya sanga pio mete koruma mbina kore ira sara sanga pio kubunga pio kubunga saa 12 saa 12 ngweta nkongora imtebi yo simete ari weta kai kongeria ngene munu gani ngore imtebi bi koro kore ngatima tu bina wo ibrekini bono ngirende igari bose kwa bateni nje ngweri teni na kike nako tena kinyomenda keroko ni 5 aina asara kwa yura sawa ina asara nande usinonya abante bakore baranga nerija rikare baenda batukuri umuntu ne cyoko ni yemberi kana cyoro cyiri kanisa nakiki anyani nabato benaka ngona ko tebinga ngombu yo lakini gambo nayo koji kwa hiyo ana muntu uri kibono naenda ataro uchi bari bakoro tibaru nikimwana baro uchi kusebese ne kwisana lakini inje nyanja komino chironko basi kwende na hotel hano ani go nje bana kya gutana na bako aba neke banda kyanchandire nabo gweta kunabo gweta o epimere na arosire tiganda otomo gasonsa kwanza bokendo bore kebande ikume no bonge nyepime nina bo gweto epimere lakini enganeri ekwerende kyando sire kebande igo ondigerio omonto chibeherenga nabo chibe nabo to kwana ntenera to igwane koraiga ndebi chibesa nkuondi paka keregento Okwa ni bintu birororo nikibanda ibo orworora eba nto nyomendo konyona unyo muntu ogochokoro kumeibinyaga chamenyaga chimoko beroro akyote naki nten metna nangwa ntente nyagutandika oni kibandike tinimba connection kori geriomo omuntu tebari igorire ngoro chiro gachabu ibintu bya gotebari igori nane nkoretero omuntu ntoko ngachiribu kindegu chiribu sabaiga mbia Mwikaranse tabone. Nkyo yeto. Mwikaranse tabone. Ai, Karua tabatari karua. Ako ngusaba kwa. Kando. Bakora igome to kuno mwana ominto. Tabiamba. Anakudanganya nini hapa? Ingia huko ngani? Ingia huko ninaga. Bono kwa chile. Igana buba chile gabono. Bako ko mo. Wachira bono konyogerera kaije. Anwe. Ayubu ngo kanderi gona nkwato motu. Ayubu. Toga ninya kuga kera rituko. Toga ninya kukura kera rituko. Noni nje nkoro sande. Tinje tikuga. Na chatogambe. Wacha togambe. Kagenya mera yo. Ese nyenjo echinsa tinda ikira ni ile ria sasta yokoragera. Naboko. Kagenya mere. Naboko mutara ganyake. Orari. Ayubu ampimete. Ayubu nkure. Ndusichanga. Nkure ndusichanga. Ngayenya meri. Koreta ndira kimi. Sangapi? Asenye chukara kwaru ya wanta binaki. Inyama gwachire kuoyi. Saisi gwikire gaiga, gwachire nerio kibono obo kunjara merete, gwachire bono nenete style gete tinko borie. Taligo lakini na abgarende tukwane. Tukwane. Turaigwana. Njekende ngeo to kwana, onya mateyo. Sa ile mang ngona ande ngoretera no le 1 kg ya gwe ke kirenga. Tingo kuna no re musori. Nore di musungu andantare niche nyore nore di musuri yeli sawa ubona gwa kwani ndendo kya mano mete ona bwana bwangu bwana mete na rengere iri ke bibya sare biga byansire ne bitina bitina bie kenyoroga ige bitina bia abantu bona bitina byago bona indoche nabo kibita ko ire bya nabuga tobioni alafu nkoigorere bya sare binga tobioni tobioni turoche na ko bekire kimbaka metinte betie tuna mbioni tobioni nche naye alafu tolige bya sara no go chisko iga isko ye kenyoroga iga asonde atakoletere nande eshide noroche bya sare bya ai no mungaini iwendi toko bioni nataka kwanza ndacha ndara gamba naye koranjerane arafu ono mwana kwenda naigwete babo soro kimbata gete tobakiani ntutu anda toligie biashara sanga abana udiri na wanta ikabi kenyoro yani ndeto kugora bono biashara kibira ko konye kagere biga kindoche bya ebyansire ne ebisanga tina imbi ko konya sawa ebona kenda iri yo monto to kuoneri alafu era kwa manyore to akiebe yeyu alafu chibensa ninche nkogacha
kenda yorie inje nonde gaiga tigan na nya gwikaransa igandore bose non customer nero erande abaro rero no mire yana bongo mete iga kurumanda chibese ngisabone kero tuonire toko nchempe kimete kwa chibese yaya onje ni mete ko gacho chibese kebororo kerikia baba nyete nkero imete ko gacho chibese ai kiriyo dioli bono ngo kwanke na njenge at least dende in case yo koyo mokara tukute gose kichisire kibati mbaya onyore paka nayo gochikwanza kwa west chibesa inje nkogacha ninje maite gotumia chibesa nenda yorigie customer ayubu noigwete yando rie customer nonde gaiga inje egasiane ne yago koreki okugacha chibesa chichuka igure sawa tena wange na butoko gateno tenu yaya ayu tonge chumete kero ko nyanya tutonye gwatan na chibesa atiga yere gas gandi yomo okorebo tinga nyora